afsús gorídde añárar ulama ókkolor uore. Hás gorí borra sogirot India, Bangladec, Borma, e ulama ókkol onora zuún asón, hás gorí ere onora zuúne mufti fotowa dor. Sai sóiyi hádisor dara endilla ekkán jinis sábet gorí dóde, nomaz olla buli ore Rosul sallallahu alaihi wasallame fidiya diye de. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé, Rosul accíl de thaimor mazé sahaba keram ókkol no more, moijjé náki no more? Ar ítara hono somoi, hono somoi nomaz hílal goijjé, nomaz no fore de endilla táit fare to. Endilla sahaba keram ókkol douror mazé, tabein, فسوف يلقون غيا. Nize mur sára, endilla mur jahannamor mazé dháli diya zaibo de, فسوف يلقون غيا. Toi egana bacci foóñs foóñde nomás fori no fare de, ítara ki goré? Kissú nomásor fidiya dibolla hotá tara taskara goré. Toi yar agor moloi ókkole zendilla beci de uore mazé lekí uwa nomásor fidiya hoiyóre zuwa. Endilla nomás utiré de golaiyóre fañs só botta golaiye. Toi fidiya hoiyóre lekí, ar yar agor bas ki, yar agor moloi ókkole ki át baraiye. Tiya hom óiye engere, beci óiye engere. Toi beci de uore mazé ki hoiye, nomásor fidiya hoiye lekí de. أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tair masalar khulasa óiye de, uggwá manúic biyarimma hálotor mazé nomás fori no fare. Ki biyaramor hálotor mazé nomás fori no fare de, inor fidiya dibolla hoiye de, náki ene gomor hálotor mazé nomás no fore de, inor fidiya dibolla hoiye de? Hon fidiya gin dile hon nomás sakit ói zaibo goi? Onorar muntun báiye sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé añí afsús gorídde añárar ulama ókkolor uore. Hás gorí borra sogirot India, Bangladec, Borma, e ulama ókkol onora zuún asón, hás gorí ere onora zuúne mufti fotowa dor. Sai sóiyi hádisor dara endilla ekkán jinis sábet gorí dóde, nomás olla buli ore Rosul sallallahu alaihi wasallame fidiya diye de. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé, Rosul accíl de thaimor mazé sahaba keram ókkol no more, moijjé náki no more? Ar ítara hono somoi, hono somoi nomás hílal goijjé, nomás no fore de endilla táit fare to. Endilla sahaba keram ókkol douror mazé, tabein, tobe tabeinor douror mazé nomás olla fidiya diye de endilla hono sobut. Ar Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihir feél, sai añí koulor hotá no hoir. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihir koulor hotá bad di félo, feélor hotá hoidde. Endilla sairó imam, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, endilla digor imam ókkol, Imam Sufiyan Sauri, Imam Auza'i, in boro boro dase fukaha keram ókkol, Ibne Sirin, wa gairuhum. Tanar feél dehái do sai, hono thaimor mazé nomás zin fót ói giyé goi, in biyaramor hálotot óile ók, ene aramor hálotot óile ók, e nomás olla fidiya diye de, endilla hono nozir, mesal tuáñra do sai, hono zagat. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihir koul, nomás olla fidiya dibolla hoiyé de, yián istihsanan dibolla hoiyé de. Hotá gom gorí kéyal goijjó. Fidiya tún zin dor, in dile tuáñr nomás no fore de in bodola ói zaibo goi, en no ho. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi gom gorí dokik bútore zaiyóre kéyal goró masala yián. Ze zagar mazé Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi nomás olla fidiya dite hoiyé de yián istihsanan dibolla hoiyé de. Istihsanan mani fukara masakin ókkolor hájotor mikká modde nozor goríyore fidiya dibolla hoiyé de. Hámaha tuñí fidiya donor dara tuñí nomás no fore de inor maf ói zaibo, en no ho. Endilla nai. Istihsan mani yián. Gairor hájotor mikká modde nozor gorí hoiyé de. In imam ókkol to imam mujtahidin. Yián muftabi koul no to. Yián uore fotowa yó no. Kiyólla? Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi hoódde ki, "إذا صح الحديث فهو مذهبي." Ze zagar mazé añár hotá yián zodi hádisor mukálifot óile, Kuranor mukálifot óile, onora añár hotá yián no loiyó. Hotá yián hoiyé de Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih istihsanan, yián tuáñra fotowa kiyólla banai felor? Accá, onor mosolar mazé aiyí. Nomaz gomor hálotor mazé fout óile óggoi, biyaramor hálotor mazé fout óile óggoi, nomazolla honó fidiya nái. Muktasar hotá. Honó hádisor dara, Kuranor dara sabit nái. Honó fukahaye keram ókkolor, sahaba keram ókkolor amolo nái. Sahaba keram ókkolor amolo nái. Wade mashayikh. Tóile keén gora foredde? Nomaz honó hálotor mazé maf nái. Zetún foijjonto húñc táke, bondattú zetún foijjonto húñc táke, demak táke, nomazor rakat thík táke, nomazor rakat thík táke, etún foijjonto nomaz maf nái. Tíyat foro. No faron niki niyorat foriba. No faron niki boiçat foriba. No faron niki neçe neçe foriba. No faron niki icára icára gori foriba. Tar bade nomaz maf nái. Hoto biyaramor hálotor mazé nomaz giyé de ín, te hondilla biyaram íba? Ítar ki akol ki ekkuwar solob ói giyé naki no? Hondilla biyaram? Muhtaram mashayikh, yián saá foribó to. Nomaz honó hálotor mazé maf nái. Hoto dolil? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "الفرق بين الرجل والشرك والكفر ترك الصلاة." Kafer udda musolmanor dormiyanor mazé nomaz loi ki goribo de, forok goribo de. E ahadis, e nusus inore uore muntu diyore fukahaye keram ókkole hoódde ki, honikiya zodi issá gori zani funi mutaammid nomazore no fore de óile, torok goijje de óile, íte din Islamottú neri zaibo. Ken lage? Honikiya zodi gofolote gori, susti gori, obohela gori zodi no fore de óile, íte gunahe kobirar mazé murtakeb, íbar uore toba. Ene no hoiye? Allah subhanahu wa taala Kuran Shorif mazé formar, "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا." Honikiya bondaye guná beci gori felaiye. Buijjó né hotá? Hóddormi goijje. Yián mazé tuáñra naummaid no óiyo. Allar hañsé ruju ó, Allaye bonda somosto sogair guná zin asé maf gori dibo. Lekin kobira guná zin asé tobar dara maf óibo. Allah subhanahu wa taala Kuran Shorif mazé aró formar, Suratu Moriyamor mazé, "فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا." Ken lage? Ayat ibár mazé wadeh. Honikiya khoaishe nofsanir mazé fori nomaz tomaz zaya ói giyé goi. Íbare ki saza dibo? "فسوف يلقون غيا." Nize mur sára, endilla mur jahannamor mazé dhali diya zaibo de, "فسوف يلقون غيا." Tuñí nize giya ki no faiba? Sára, sára, zat tákiba de mikká. Mur ebbere, endilla jahannamor garat felaibo. Ar uçibar hono emkaniya nai. E nomazor mazé obohela gore de ítarare, ítarar saza. To Allah hoódde ki, "إلا من تاب." Honikiya zodi toba goijje de óile, alhamdulillah. "وعمل صالحا." Zodi bála ham goijje toba gori bade, Allaye, inshallah, biiznillah, íbar tobar Allaye kobul goribo, maf goribo. Tóile nomaz kúlasa óilde ki, nomaz gomot óile ók, biyaramot óile ók, nomaz Allah toba asé de, fidiya nai. To baáz ki hoódde ki, nomaz Allah toba asé hoódde, yiánor dolil, e dolil ibá ariya. "فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا." Ibári dolil, toba goitte hoiyé de yiánor. Etolla nomaz Allah hono fidiya nai. Ibá biyaramor halot óile ók, gomor halot óile ók, nomaz zetún foijjonto akol táke, húñc táke, etún foijjonto nomaz fora foribo. Zodi fori no fare niki, toba goriba Allar hañsé. Tobatun rujuha. Toi bála ham goriba. Inshallah, bandar toba Allaye kobul goribo buli Kuran Shorif mazé wada goijje. Aca gori etó foijjonto onor sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا. Ze, diyan duba, ezara de sador. Ei cador ziyán ziyán ezarottú lamba óito hoór, e hát diya, din ki bati hoó kitab mazé lekí diya, Moulana Acraf Thanvi sáb rahmatullah alaih. Te yára ziyán ki asé, ezar كان جميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár báiyor sualor húlasa óilde, hás gorí maiyafuaindóre kofón diyar mazé zaiyóre ziín ezar asé, ontú cador asé, éçe ezar zekkán niki asé, yíanoré cadorottú aró lamba gorí loito hoór, kiyé 4 oñl bec gorí lo, ar kiyé yáttu aró bec gorí lo. Endilla komiz uggwá niki asé, uggwáre sák foijjonto lo. Fisór dhák ziyán asé, yíanor ekká lamba gorí lo, mumór dhákor ekká tulóinna gorí lo. Tóile iín ki borabor gorí foribó, náki bec kom goillé faribó? Acraf Ali Thanvi alaihir rahmar kitabor mazé endilla bec kom gorí lo lekí de asé. Tóile honnán hoddúr sóhi? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi. Ezar, yar baade añár báiyor sualor juab óilde, fukahaye keram zedún asé, ín bekkúne ettefak de ki, Ahnaf, Malikiya, Cafi, Hanabila, Zahiriya, maiyafuaindólla buli kofón donor mazé mustahab de ki fañs hoor hoónnan. Ziyánore Bodaius Sanaye 2 lombor jildot 325 lombor fisthár mazé ainné, Mowahibul Jalil zeggúa niki asé, eggúar 2 lombor jildot 266 lombor fisthár mazé ainné, Mojmur 5 lombor jildot 161 fisthár mazé ainné, Mugnir 3 lombor jildot 390 lombor fisthár mazé ainné, Muhallar 5 lombor jildot 120 lombor fisthár mazé ainné. Hozorot Ibnul Munzir rahimahullah formadde, hóde ahlem ókkolor bútottu zitarattú niki añára aksor endilla ki hefazot gorí raikki zainní, hóde yían óilde maiyafuaindóre fañs hooror mazé, fañs sánor mazé kofón don. Hotá yían Mugnir 3 lombor jildot 191 fisthár mazé ainné. Baki bazu ahlem ókkole formadde, zeén niki Ataye formadde, hóde maiyafuaindóre hóde tin hooror mazé endilla kofón diya zaibo. Hé, zibáre niki Abdur Razzake nizor Musannafot mazé ainné, 3 lombor jildot 273 lombor fisthár mazé. Jumhur ulama ókkolor tofsil óilde ki, maiyafuaindóre ziín niki dibo ezar, yar baade cador, yar fore komis, kurta, yar baade duwá lefafa. Tóile e lefafa iínor mazé beraiyóre dibo. Yían óilde Malikiya, Cafi, Hanabila bekkúnor mazhab. Tóile tará dolil pec goré de zibá niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zerfua Umme Kulsum zeggúa niki asé, e eggúare kofón diyar mazé zaiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ekkán ekkán goríyore bafe kofón dille en accíl. E hotalla buli baró esteral gorí fañs hooror mazé kofón donnan yían sunnot de yían, mustahab de yían, hádisor duara formano. Baki ahlem ókkolor bútottu bazi ki formadde, hóde hádis eggúare endilla Hozorot Albani rahimahullah Irwaul Golilor mazé íbare zoif korar diyé de en asé. Baki ahlem ókkolor bútottu bazi ki formadde ki hóde hádis eggúar aró cowahid ókkol asé. Hozorot Umme Atiya rodiyallahu anhattú tañí formadde, hóde añára Rosul Islamor zerfuare hóde fañs hooror mazé añára endilla kofón diyí. Hozorot Háfiz Ibne Hajar Askalani rahimahullah Fothul Barir mazé eggúar sonod zeggúa niki asé, eggúare sóhi buli hoiyé. Tóile e hotalla mustahab de ki maiyafuaindóre fañs hooror mazé kofón donnan. Baki éçe hoororé lamba gorá, barí gorá, kessú bec kom gorá, ziyán niki bazu ahlem ókkole hoiyé de asé, tóile yían gorónor mazé yó honó osubida nái. Wal amru fihi wasi. Éçe ze honó kiyé kessú zodi endilla barí gorédde óile, kessú zodi endilla lamba gorédde óile, yían honó osubida nái. Fúan goillé yó honó osubida nái. Yían ze honó kiyé ze honó dhíkka endilla goittó saádde óile yíanor mazé honó endilla mana gorá no za. Kiyólla iín estehbabi jinis, iínor mazé kiyé goittó sailé yó íbare gorónor cúzuk diya za, ar zodi kiyé no gorédde óile íbare yíanor mazé honó kessú fúa no za. Hattá ki zodi osé hosforot zodi cót foredde óile, ek hoor loiyóre zodi e maiyatore, morotfua óuk, maiyafua óuk, íbare zodi kofón diyóre, eggúare zodi sotór zodi dahá no zadde óile, óddur loi óddur kafi ói zagói. E hotalla ahlem ókkolor rajeh koul óilde ki, éçe hooror mazé ekká gorí kessúre ezaroré lamba gorí, yar fore endilla cadororé ekku barí gorí, yar fore endilla komiz eggúa niki asé, eggúar fis dhákore endilla lamba gorí, mum dhákore ekká usal gorí, halka endilla zodi gorédde óile, yíanor mazé honó osubida nái, borabor goillé honó osubida nái. Tóile oddúr loiyóre añár muhtaram sailor sualor juab wázi buli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.